Laengz zingh camv nyei dangx naaiv mbuo nyei Mienh Festival nyei gapv zunv doic. Ih hnyangx aengx buatc gauh lunx zoux duqv kuh mangc. Laengz zingh mbuo yietc guanh mienh lunx mienh baeng gorngv caux jienv zoux. Naaiv za'gengh wuov, yie mv mbeix taux yiem naaiv mienh camv mbu'ndongx qangx yie, wuov la'guaih haih duqv naaiv yie mv hiuv duqv haaix dauh mbuox mv baac wuov jienv yietc zungv mbuo ziex dauh nyei gapv zunv gapv qaqv bun yie maaih hnyouv qaqv bun mbuo yietc zungv yaac aengx ziangh duqv maengc ndaauv oc. Laengz zingh haaix dauh wuov organize naaiv, God bless mbuo yietc zungv oc. Yietc zungv haaix dauh tov fai gox lunx bun mbuo hnyangx jeiv aengx jaa tipv, aengx wuov gauh maaih wangc siangx yiem naaiv nyei doc. Laengz zingh camv-camv nyei, yie yaac mv haih maaih hnyouv wuov haih gorngv duqv longc nyei hnyouv hnamv duqv ndo wuov bun mbuo mv baac hnangv gorngv yie tov lungh zaangc ceix dauh dauh hiuv duqv gorngv yie longx hnyouv ndongc haaix wuov, yie mv haih gorngv camv mv baac yie zungv muangx laengz zingh mbuo yietc zungv yiem naaiv oc. Dauh yietc dauh nyanc deix, yietc dauh nyanc hlaax, bun mbuo yietc dauh wuov, bun yie aengx gauh gapv ziangh duqv lauh deix. Aengx maaih ziex zuqc mv mingh aengx oix daaih buangh mbuo oc. Laengz zingh camv yie, yie hnangv gorngv naaiv mbuo mienh camv yietc zungv gapv zunv naaiv, mbuo mienh nyei zanc jiez gorn bun ninh hnaangx jienv mingh dingc div yietc hnyangx bun ninh camv fai yietc hnyangx fai camv jienv camv jienv mingh fai deix hlo jienv mingh yietc zungv hnyangx fai.